before you go. So Curly now, mi love. Why? Curly, why? Oh, child. Mi seh, hey, wait, before mi go down inna mi go down in, yuh know, people, mek mi tell unu this. Den now, Curly, yuh never know dat Loving Dear song ya when yuh pick up yuhself over deh. Yuh seh yuh a light candle and a turn it to di east and a turn it to di west, north, south and all over di place, round and round and round. Yuh never know dat song ya, Curly, seh yuh must think it over before yuh go. Mighty God, now mi love turn back blow, turn back blow, a ketch Curly inna fire. Think it over before you go. Think it over before you walk away and leave me here to jump revival in a country church and Pocomania Day. Amen, amen, amen. How di next part go again? Di next part. I don't remember how di next part. Anybody remember di next part? Can refresh Curly memory fi mi, mi loves. Oh yes, it seh, think of the good, good times we used to have, jumping Poco a Redemption Ground. And when you feel the spirit, I will always around to stop you from falling down. Think it over before you go. Think it over before you walk away and leave me here to jump revival in a lonely way on Pocomania Day. Amen. Yuh must learn fi listen, because seh, anyhow yuh did listen, all a dem ya turn back blow ya now would never a turn back pon yuh, Curly. Mi seh, any day yuh see Curly come off a da media ya, a follow him back a her, a not lying. Any day she come off, I shall follow her. Di only place mi nah follow her go a when she a go a hell, a not going. Anyway, Loving Dear, bless up yuhself. I wonder if yuh still alive or yuh die. If yuh die, rest in peace. But if yuh still alive, big up yuhself, Mister Sir. No. Hey, Curly, I never waan come out ya come seh nothing, yuh know, because I been sitting on di sideline and a looking and a looking and a looking and when I cyaan look no more and di eye dem tired, I draw off di spectacles and a stare and a stare and a stare and a stare. And I seh, I nuh waan really come seh nothing, yuh know, for when mi look inna my studio di other day, mi loves, mek I tell unu this, I never tell unu, but mi a go tell unu now. When I look inna my studio di other day, unu nuh know who mi see well cock up over deh inna eyeglass like a goat pon rock stone. No, Curly well cock up over ya, subscribe, siddung up pon da front row. And mi seh, yuh know what? I nah chat Curly again, yuh know, for at least Curly a gi mi likkle support. Yuh understand? If him even a comment and like, but him a look and him a listen and him subscribe. If Curly, if yuh tek yuhself and unsubscribe, true mi come buss yuh bubble ya, yuh see. Unsubscribe if yuh think yuh bad. I never call yuh over here and yuh come tek seat right up a front, mi love. Yes, mi dear child. So now, let I get into it now. Then, what a way everywhere mi turn now, Madam Curly name a run up and down all over di place like a pumpkin vine. Papa Jesus! Unu help mi kin ya. Then, wait deh, before, mi nuh really ready fi go down inna di details dem yet, yuh know, cause mi been a observe likkle things, likkle things, likkle things. And mi nuh know if unu a observe wid mi. But if unu a observe wid mi, unu come down inna di comment section and seh, "Yes, Chin Agnes herself, we been observing." Then, unu nuh realize seh of all di battles Curly Hair fighting, a she one a fight fi herself. Then imagine now, every time Curly come out, mi hear, Curly, I'm not lying, I gwine give this to yuh. Yuh come out and mi hear yuh, yuh come out ya and yuh defend Tea Lady, right? And fi seh yuh and Tea Lady now have such close acquaintance, eh? Then, how mi never hear Tea Lady come out and look, look, look ya now. Yuh deh all over di place, dem a tear yuh up left, right and center. And all now I don't hear Tea Lady come grunt a word. Tea Lady, yuh is not a good acquaintance or friend, whatever. Yuh is not good, man, because bad to bad. Mi hear Curly come and defend yuh. And now Curly deh inna di middle. Now Curly deh inna di middle a di battlefield. Almost reach up a front fi dem tek off it throat. I see it deh. Tea Lady deh over a place a mind Donna business, Urain business, a market or something dem a advertise. Di Tea Lady, yuh cyaan come defend Curly, man. Bad to bad. Bad to bad, Curly. Tea Lady, yuh cyaan come and defend Curly. Right now, Curly need all di help that she can get. Yuh understand? Anyway now, mi loves, mek I tell unu what has been galanging wid mi. Yuh understand? So now, it's like a likkle medley unu a go get inna one, yuh know, because unu see, through mi nuh come out come get fi talk bout nothing. Because mi seh sometime my scheduling dem very tight, so I cyaan squeeze up now. Yuh know mi cyaan squeeze in nothing more time. Sometime I tired like a cow. And I decide seh, a bwoy, I cyaan manage fi do no video today. So, like how I miss out so much now, I gwine drop a piece a everything inna one. Yuh understand? A soup we a cook over yah, so it's a one pot meal. Anyway now, so, mi loves, unu done know seh I wasn't here, I went to soldier school, right? And di likkle time mi gone a soldier school, so many things been taking place. A good thing mi graduate miself, because all a these would just a pass mi by. It would be just passing me by. So mi come back from soldier school now, yuh know, mi love, I decide seh, yuh know, mi a go put on, nice up miself and put on mi likkle dandan and mi nice Sunday dress now fi come look fi all a unu, cause mi know seh bad to bad, even though unu know mi a seh unu nuh miss mi, mi know seh all a unu siddung one side a shed eye water and a dry eye wid tissue fi see mi come back. Mi come back now, man, yes. So mi put on mi likkle dandan dem and ting and ting now, seh mi a go come look fi unu and buck up inna dem yah so. Mi nuh ready fi come look fi unu yet. Yuh understand? Now, mi loves. Mi dear loves. Now, after all di likkle pieces and pieces that I been seeing, I decide seh I gwine pay a visit to di social media neighbours. Fi see if there's anything, yuh know, weh mi want fi come tell unu, even though mi know seh nuff a unu know before mi, cause mi deh round a back a dangle like a hog seed as usual. So, mi and self now, we come to an agreement seh I wouldn't go back to Curly yard. Yuh understand? Self seh, "Don't go." And mi seh, "Alright, self, fi this one time, I am going to obey you." Right? But I, Diana, wanna feel to miself seh, it's a long time I don't go Curly yard. I want to go see what's new happening over there. And I siddung and I contemplate, contemplate, contemplate until di devil tempt mi. And I could not, yuh know, resist it. I yield to di temptation. And I put on mi slippers dem and I step out and I went seh, I going to Curly yard. When I reach di gate now, yuh know, mi loves, I hear singing. So mi a seh, "Eh, eh." But it favour like I seh now, Curly a keep church. So, I feel so good within miself now, seh it look like seh Curly change from her dirty ways. Yuh understand? So, mi seh, "Alright, like how Curly change from her dirty ways, now and a keep church. Mek I go in deh go tek a likkle seat round a di back deh in case, yuh know, di Holy Spirit catch mi and mi decide seh I shall baptize." So, mi loves, when I reach in there now, I see what a taken place inna Curly church. Nervousness tek over di whole a mi body, mi dear children. Nervousness catch mi and a catch mi fraid dead. Unu nuh know seh when I go in there, a obeahments did a keep. Mi started fi bawl inna mi heart now, cause I cyaan bawl mek di rest a people dem weh inna di audience see. So when I look around now, it's like Satan lock di door, so I couldn't turn back, so I have to siddung. Or I don't know if a di candle now Curly did point down there and di door slam, seh we haffi stay in. So I couldn't move. I was there planted like the trees by the rivers of waters. I couldn't turn left and I couldn't turn right. I had to stay. And I start did deh now, I seh, "Lord have mercy. Look how mi nuh listen to self." Imagine self tell mi, "Don't go back to Curly yard," and a dem yah sitting and mi come yah come tangle up miself inna. Yuh understand? Obeahments. Mi nuh used to dem yah something yah. My granny never grow mi so, and mi come caught up inna di middle a it. Den yuh know, mi loves, I stop di bawling now and I start think and I seh, "Den imagine now, Curly, yuh mean to tell mi seh di yuh prove di people dem right, ma? Cause bad to bad, mi did a give yuh a benefit of di doubt. I never know yuh was a mother woman under di quiet. I never know." Cause mi a seh, "No, man. Curly is not a mother woman. She nuh believe inna obeahments." Mi love, den I see she tek out di Bible and she start read. When she tek out di Bible now, yuh know, cause mi fraid a di Bible when it come to certain things, yuh know, mi seh, "God, If I shall die today, please God mek I go through di pearly gates. I never mean fi come a Curly yard, come mek Curly send mi soul to hell. Father God, if I shall die in Curly church today, I beg yuh, do if I fi mek mi see di pearly gates, but I want to go through it. Yuh understand, God? And then she seh now she taking back weh di devil stole from her. So mi a seh, imagine a dis, yuh tell mi a mi choose fi go a soldier school. For I never know seh di devil deh yah a walk round and a thief people things, 'cause if I knew, I would have secure fi mi things dem. But if Favour Locker seh now through Agnes always deh a fi her window a look over mi yard and a secure di place, di devil never get a chance fi go over deh go thief nothing. Then mi a seh, then a so Curly salt dat fi her, she lef fi her place so careless dat di devil go in deh go thief weh everything outta fi her yard. Mighty God of Daniel. Then devil, yuh really coulda go tek weh di whole a Curly sin thing dem, mek she come yah bun candle fi di whole a social media. But Curly, yuh cyaan blame wi, a nuh wi thief from yuh, ma'am, a di devil thief from yuh, so bun di candle fi di devil. How yuh mean seh yuh a go bun out di candle fi everybody weh trouble wi? Wi never thief from yuh, ma'am. Yuh and di devil inna hot water, unu nuh buckle out unu things between yuh and di devil weh yuh draw wi inna it now for, Curly. A nuh wi mek yuh deh a foreign so long and never get no husband. How wi fi block your body, Curly? Wi a, all a wi pon yah now, body blocker is di devil. Yuh understand? So yuh cyaan tek it out pon wi. A never wi mek yuh nuh have no house neither. Yuh seh yuh taking back weh di devil stole from yuh. How wi reach inna it? Curly, Curly Locks. Yuh see, if yuh tek a mi hear yuh seh yuh going to Zion, yuh know, but Curly, if yuh tek up fi mi name and carry go down a Zion deh so go spread no propaganda pon mi seh mi tek thief nothing from yuh. Curly, yuh not going like it yah pon di social media. Anyhow yuh tek up mi name, carry go down a Zion deh, go spread no propaganda pon yuh, pon mi. From I born and mi a follow back a my granny go down a Zion. Zion never hear nothing bad bout mi yet. But if yuh tek up mi name, carry down a Zion deh, seh mi help devil come tek weh yuh belongings, Curly, yuh not going like it. If yuh and di devil inna unu hot water, unu cool down unu self, and yuh and di devil trash it out, and don't draw wi inna it. Alright. And mi loves, she seh, fi all a who a call up her name, she going to Zion, but Curly, don't mix mi. Do not mix mi. 'Cause my record good down a Zion or up a Zion, yuh understand? Alright. Mi seh mi loves. Di woman really pick up herself pon di live, seh she a light candle and a dash blow. Mi loves, mi haffi start sight. A good thing when mi a go a school, yuh know mi used to love sighting, so mi haffi been a sighting. Is a good thing seh when mi go a soldier school, dem teach wi how fi soldier crawl. I haffi get down pon mi belly and start crawl, mi love, 'cause I never want none a dem, dem blow deh weh she did a dash out inna di night deh catch mi. So same time I see di door open, so a so mek I, yuh know, I coulda come out and escape from all a dis, mi loves, else unu wouldn't see mi again. A good thing unu wouldn't see mi again. So next time I gwine start listen to self, because self is always right. Yuh understand? Girl, yuh very wicked. Girl, yuh very wicked, but yuh a bun candle fi all who harm yuh, and all who stagnant yuh business and mek yuh sheep dem cyaan sell, and because yuh cyaan get husband, and all kind a sin thing. Curly, nuh blame wi if yuh oil a ride yuh, Curly. And it fly up inna yuh head and a torment yuh, yuh go ride it back. Nuh blame wi, Curly. Nuh blame wi. But all I got to say, Curly, be careful what yuh wish for. 'Cause see, then how things tek time a backfire pon yuh, yuh know, and a yuh alone inna di battlefield. Not a soul out deh fi defend yuh, yuh one. Not even God did deh fi defend yuh, yuh one stand alone. Like a lonely likkle child fighting yuh own battle. All a dem deh people deh weh mi hear yuh a defend, mi nuh see not one a dem come out fi yuh. Dem a focus pon other things. Dem nuh business wid yuh, Curly. Dem nuh like yuh. Yuh blind? Curly, are yuh blind? Yuh don't see dat di people dem nuh like yuh? Look how much time mi hear yuh come out yah a call up Tea Lady name a defend yuh, and not one time anybody hear Tea Lady come defend Curly before mi deh yah a tell lie and a talk weh mi nuh know. Mi nuh hear it. So, Tea Lady come out fi Curly, come help Curly fight her battle. And nuff battle mi hear Curly fight fi yuh. Bad to bad, man. Bad to bad, Tea Lady is very selfish. Yuh is very selfish, Tea Lady. So now, mi loves, Now dat mi tek time, mi get fi tek time and crumble outta di church, yuh understand? Cause mi a seh, dem ya Breeda Cint ting ya weh Curly a gwaan wid, a don't waan she mek no duppy ketch mi, cause mi fraid a duppy. A how she did a behave, she sound like she did a call duppy, mi loves, and a don't waan none ketch mi, so a lef di premises. Now, by di time mi lef Curly yard now, mi go buck up inna one headline weh seh, Curly and di angel a scam. Mi seh, Pupa Jesus, Curly, how fi yuh name get entanglement inna scamming, mi love? How dat possible? Mi seh, no, dat nuh possible. A nuh dis ya Curly, a is another Curly. Den Curly, how all kinda trials and tribulation dis a tek yuh so, mi love? Eh? How all kinda trials and tribulations dis a tek yuh now so all of a sudden? So a decided seh, yuh know wah, before a run wid anything, mek a go do a likkle research by miself fi find out what is really what, if Curly really into scamming. Yuh understand? So now, pon mi merry way now, mi end up over Ashanti 3000 yard. And mi seh, "Merciful Father, what is not this?" Den now wah day now mi hear Curly over deh pon fi har live well festive and a promote di angel and a big har up and a talk how much year she a do charity and har charity is been registered and all kinda supm and she been a promote and a advertise and collecting cash. According to dem, is fi di, in aid of di Angels Foundation. Den a wah go wrong? Only now fi hear seh di donation now weh di angel collect now, $500, is been misplaced. Mi loves, a never listen everything, yuh understand? A reach a pass and a tap and a seh, a don't waan go down inna dis yet until a get di facts, yuh understand? But mi a seh now, but if things like dis been a go round there, out there wid Curly now, a wonder weh di neda rest a people dem have fi seh. Mek a go over fi dem yard go hear if dem have anything fi seh. Because we know by now, di entire social media community know by now seh if it was di lady down a 99, dis ya topic ya woulda a trend till all 2030. Everybody, all a di private eye dem and di social media investigators and inspectors and FBU and all kinda people dem woulda deh pon di woman back a ride a galang. Mi a seh dem, a wonder if a so Curly a go get riding. Mi loves, when a go to di people dem yard, a don't know, a don't see a soul. Everybody house lock up. Mi a wonder if a dead dem dead or dem caught up inna di rapture. A don't see a single soul nowhere. Mi seh, but tan, den a how dis ya Cint ting ya a grow and everybody so silent den? A one somebody dem got strength fah? A fraid dem fraid a Curly? Because Curly a fling obeah ments over deh, or dem just bias like a so? Eh? Mi nuh hear a soul grunt nothing, mi love, not a soul. Everybody mouth zip. Not one a di social media jury a dem nuh come out come seh nothing. It's like a seh dem nuh hear. Di only ting a can seh pon ya is dat, yuh know, social media is very unfair, and den dem cuss we and seh we bias. Unu unfair. Anyway, mi loves, a moving right along, moving right along now. After all dat bun inna candle now, yuh know. More old house nuh tumble down pon Curly. More old. Hey, people, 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 oh, a don't waan laugh, yuh know, but a cyaan help it. Curly, a don't waan laugh after yuh, yuh know. A kinda sorry fi yuh, yuh know, Curly, but den, yuh know wah? A tek back mi likkle sorry fah, because when yuh out deh a go fi people now, yuh go hard, yuh know, yuh go hard. So now dat dem coming fi yuh, a find it funny. A find it funny. Yes, so mi loves. Mighty God of Daniel, Shadrach, Meshach and Abednego, come yah, come keep mi company. Yes, so, mi loves, more old house now nuh tumble down pon Curly Locks. Eh? Den now, mi nuh hear seh di son now, him get arrested fi fraud. Hmm? And him lock up inna foreign jail. Hmm? Deh city go so or him nuh go so? But mi see now, yuh know, Ashanti 300 put out mugshot and all kinda something wid di details. So now mi did a if a, but if a truth or a false. But when mi see him put out it now, mi realize seh it is not false. So, bwoy, Ashanti 360, Lord have mercy, I never waan seh 360. Ashanti 3000. Curly locks. Ashanti 3000, dem a beat unu left, right and center. Yuh a get beaten. Di son a get beaten. Di grandbaby a get beaten. Everybody a get beaten. Curly, weh yuh pick up yuhself now? Pick up yuhself now, bout yuh a bun candle fah? Yuh never know seh yuh da turn back and pop backfire pon yuh. Curly, a dat yuh call turn back blow, yuh know, mama. And dis, mi feel like a seh dis a just di smoking a di turn back blow, yuh know, Curly. Di whole flame soon come down pon yuh now, yuh know, mama. Mighty God of Daniel, I know yuh real, Father God, I know yuh real. Real, unu sing wid mi. Real, real. Christ so real to me. A real, a real, a real. Amen, amen, amen. Mek I love so. After all a dis, yuh know, mi decide seh, yuh know what, a going home because this is too much. I can't tek anymore. A going home now before self wake up and find out seh I not there. Anyway now, so pon di way home now, yuh know, mi loves, despite all a di trauma weh Curly put mi through earlier inna di church, yuh know, Coco run pon mi mind and mi a seh, but I wonder, 'cause I never memba seeing Coco when I in di church. I wonder if Curly, yuh know, sacrifice Coco. So I decide seh mek I go deh. I not going back in di church, but mi a go find out or find one likkle hole somewhere and see if I can peep and see Coco anywhere. 'Cause unu know I have a likkle space inna mi heart somewhere round yah so, yuh know, one likkle part fi Coco. So now, when I go deh now, mi loves, and I peep now, yuh know, I see, Lord have mercy, Curly, when will you learn? When I look now, yuh know, I see Curly now put up a picture out a her gate wid she in a dark colour. Yuh understand? And she deh behind bars. Mi seh, but weh Curly now a do back a deh so deh? Yuh mean to tell mi seh Curly, dem come rape weh Curly now, so Curly gone join di son back a bars? And then mi seh, no, but Tan. But come to think of it, yuh know, a di first mi ever see Curly really have on something weh fit her so well, yuh know. A di first I see Curly, mi seh di bars dem look good pon Curly, dem look good, dem look good, dem look good pon her so till. Curly, I haffi give yuh credit, behind bars it fit yuh, I'm not lying, yuh look good behind bars, mi love. You and di bars are perfect match. It look like unu is a match made in heaven. I'm not lying. Wow. I'm not lying, Curly. Behind bars, it fit yuh. I nah tell no lie, I being honest. It look good pon yuh, mi love. And mi loves, mi deh yah a wonder, yuh know, I wonder, I wonder, I seh, I wonder how di real bars woulda look wid Curly behind it. Unu picture how Curly woulda look behind di real iron bars dem though, wid her two likkle hand dem just hang on pon di grill so, as she peeping wid di eyeglass. Unu imagine, help mi imagine how Curly woulda look behind di real bar. Curly, yuh woulda look so sweet, so lovely. Huh? But anyway, mi hear she a seh now, di propaganda weh dem a spread pon her son, nothing nuh go so, and she a explain wah really happen. But then mi a seh now, yuh know, di ting wid Curly now, yuh know, when she talk, yuh cyaan believe her, for di whole a wi know how Curly likkle bit a lie. If Curly seh run, yuh better walk, and if Curly seh walk, yuh get up. Yuh understand, Curly? Yuh cyaan really listen to Curly because Curly nuh speak truth. Dis yah minute yah, Curly seh one ting, and di nedda minute, Curly seh is anedda ting. So I turn back and seh, mek I go back over, yuh know, Ashanti 3000 yard and see if. Lo and behold, mi loves, when I go back over Ashanti 3000 yard, mi see him put up one same ting seh Curly is telling pure lies. I never surprise. I was never surprised. So Curly Locks, let mi ask yuh a question, ma'am. Are you guilty or are you not guilty? Eh? Guilty or not guilty, Curly? Curly, yuh know yuh can tell mi anything by now, yuh know. I nah go tell a soul nothing a between mi and yuh. So Curly Locks, are you guilty or are you not guilty, ma'am? Mi loves, right about now, mi confused. I tired. My brain chaka chaka and deh all over di place, 'cause mi a see all kinda different sitting and I hear all kinda different story. Yuh know, my brain is storage up deh, yuh know, I know everything it can hold. Some a di sitting dem a go leak out. So yuh mi seh, yuh know what? Mek I go home, Go get mi beauty rest and let go a half a all a dem something here, because I don't know what to believe. So mi love mek I seh, yuh know what, mek I go home, mek I go home, because di whole heap a back and forth, back and forth, to and from, to and from, mi just dizzy so and mi giddy. So mi seh, yuh know, mek I go home, go lay down and drink likkle ginger tea and likkle cerasee tea. Yuh understand? See if I can feel better. But before I leave, Curly, I leaving these two words to yuh, ma'am. I tell yuh already and I gwine tell yuh again, Curly Locks. Curly Locks, be careful what yuh wish for. Di people dem, mind it turn back. Alright, it already a turn back, mi love, it already a turn back. It a come likkle likkle. But memba seh, karma nuh need GPS. Karma know weh everybody live, mi love, so yuh cyaan hide from karma. And when karma and him whole family dem and generations and karma ancestors dem come fi yuh, don't come bawl to mi, for mi cyaan help yuh. I cyaan help yuh dat deh time deh. Yuh understand? So, if yuh know wah good fi yuh, Curly Locks, if yuh know wah good fi yuh, mi loves, I taking mi leave now. Unu wi hear from mi inna one another video, and mi a ask unu fi all who watch, if unu nuh subscribe already, weh unu a wait pon fi subscribe to di channel? If unu can siddung and watch to di end a dis, unu must can tek unu finger and click it pon di subscribe button deh so, and ensure seh unu turn on di notification. So when I drop a video, unu wi get it, nothing nah go miss unu. If Curly can come over yah come siddung, unu can come siddung too. Unu stay bad man. That's why I not rubbing Curly, yuh know, 'cause Curly siddung, Curly tek her seat. And I never beg her. Yuh know she come freely. She come freely. Anyways, unu like up di video too, man. Like up di video. And enjoy di rest a unu day and see unu again inna one next video soon. Bye bye later. I gone walk bout again.